ma olen lihtsalt pikemat aega unustanud sauna ennast . Nii põhimõtteliselt on nagu see, et siit tuleb võtta ära tal kõik jalad. Mitte murdes, aga tõmmates. Sest see osa on väga maitse, mis siin tuleb see kõver osa, mille me lutsime pärast ära. Et kui me murrame, siis ta jääb sisse, siis ta nii maitsev ei ole. Ja need jäävad magustoiduks üldse pärast, et need kõige suuremad... See tuli juba valesti. Ja tegelikult ka kõik need jalad tulevad koos sellise kõvera... Hännaga. Hännaga. Jah, see on liha. Jah. See olis linaskit. Seda ühte. Aga linas sõi ära keedetada. Põhimõtteliselt on see, et kui me oleme need kõik jalad ära tõmmanud, siis käib pöial siit tagant laka vahelt sisse. Näpp läheb nii kaugele kui võimalik. Ja siis tuleb see kogu see liha keha siit nagu välja. Siia selja peale jääb nii nimetatud vähivõi, mida tuleb pöida otsaga. Siit nagu ära tõmmata ja ära luutsutada. Ja nüüd kui me nagu tavaliselt oleme teinud vähisuppi, siis need me oleme jätnud alles. Sest siia läheb järgmisel hommikul vähisuppi, vähiklimbisuppi klimp. Läheb siia sisse. See on hästi äge, kui sarved on püsti ja punased klimbid ujuvad klimbisuppi sees. Et põhimõtteliselt need saab ära kasutada... Uus kasutus. Uus kasutus või taas kasutus. Nii. Me saime siit kätte siukse nagu junni. Nüüd siin on veel kaks jalga. Siukse junni. Kus lakk on nagu kõige suurema lihalise osaga. Lakka osa tuleks murda siit nagu kahelt poolt pooleks ja võtta ära. Ka neid ei maksa ära visata. Nendest saab teha vähivõid. Et need lakakoorikud on vähivõi üks kõige tähtsam nagu osa. Nii. Kahelt poolt tuli see lakk ära. Nüüd, kui on sita soolikas sisse jäänud, kui siit pealt võtta ja tõmmata see asi nagu pooleks, siis see pragu vahel on see mustad riibuna, et see must riib tuleks ära võtta. No, sellel vähil on ilusti nagu tulnud... See on sinu tehtud vähk. See on minu tehtud vähk, jah. On see nagu ära tulnud, on, et see terve see lakk on... üks kõige suuremaid ja maisvamaid nagu lihaosasid, mis on võimalik nagu vähist kätte saada. See on lihtsalt suhuvanna. See tuleb suhuvanna. Siit seest võib selle natuke tumedama osaga sisikonna võtta välja ja visata maha. Siis see osa, mis nagu järgi jääb, on kaks võimalust. Et kas see nagu närida natuke läbi ja lutsutada ära, siit saab selle maitse kätte. Või kui te tahate teha hiljem vähisuppi, siis need võib umbes 2 tundi läbi keeta, saada see vähimaitse siit nagu välja. Ja saada see vähipiskee tõelise puljongi. Kui me nagu tegema ei hakka, siis... Tuleb vaadata, kui üks sööb. See on tavaliselt üks sööb ja teised vaadatud. Sellest osast väga nagu alla neelata ei ole midagi. Et selles osas on tema kopsud. Supprodukti praegu. Siis on nii kogu aega. Mis teil hakkab juba see maitse kõberit jooksma? Nüüd võtame ühe kaupa need jalad. Kõigepealt vasakud jalad. Jah, kõigepealt vasakud jalad. Et siin tegelikult on jalgade sees on natuke liha ja natuke seda vähimahla. Et tuleb need
kõigepealt see juurikas, vaata, kui tõmbasime välja, on ja. Niimoodi ära imeda, siis hammustada. Küll on hea vaadata. Näkitsida. Jaad puruks. Imeda tühjaks. Ja teise otsaga hamba vahel lükata liha välja. Terav otsa. Ja ma ei hakka kõike selle 10 jalaga niimoodi tegema. Kõhud väga tühjaks. Võtame selle kõige suurema. Alt kaudu. Lüli kaupa. Murrame ära. Ammustame puruks. Ja seda ei lutsuta, aga siit imeme tühjaks, katsume siit saada selle liha kätte. Põhiline on imemine. Kas sa mingit näitleja karjääri oled? Teised ilastavad vast tükka. Järgmine lüli on hästi suur ja pikkoli. Murrame ära, tõmbame poole. Neli aeg juba tuleb. Te ei kuulta üks ära. Üks ära, meil vaevalt ei ole see näidis vähem. Siis on jäänud veel üks. Veel üks lüli on ja. Ka siin sees on väga suur tükk liha. Jälle lutsutame ja imeme. Aga selle liha peal... See alus läks juba meelest ära osada. Ma võin teisega, kui teil on kannatus, ma võin teisega kolmanda ka veel näidata. Ja siis meil jääb see sõrg. Ja selle jätame mustadeks päevadeks. Ja, mis on nagu magustoit. Murrame selle sõra alumise junni ära. Ja, ka siin sees on suur tükk liha. Viimane selle välja. Nii, saime selle siit kätte. Väga mõnus. Ja nüüd on see, et see sõra alumine äär tuleb ammustada. Esiammastega nagu kobras teeb on ja. Nagu ära. Natukene veel imeda siit, et saada seda maitset kätte. Ja siis tuleb kesked pooleks. Ja siis tuleb siit see magustoit. Kõige maitsma osa sellest väist. Ja siit tuleb seda natuke veel. Siis on sigar ja konjak ja jagamine. 7,5 minutit. Ma vilmisin küll. Et põhimõtteliselt on see, et hästi palju imemist ja suht palju murdmist. Või vastupidi. Kõivad murrad sisimed. Ja kui teil meelde ei jäänud, ma teen hea meelde. Ei, meil on videot.